Дие бокьун буго баркизе районцоязда, дида цадахъ Хунзахъ АТВ-ялда хӀалтӀулел рукӀарал, гьенир хӀалтӀулел рукӀарал водительзабазда, тӀоцебесеб иргаялда, баркизе росдал жамагӀаталда, районалъул жамагӀаталда, баркизе тӀаде бачӀунеб буго 25-абилеб сон. Бокьун буго гьаризе киназениги чорхое щулияб сахлъи, халатаб гӀумру. Гьединго Украинаялда ине бугеб нилъер спецоперация, гьебги лъугӀун, гьенир ругел росдал, районалъул, тӀолго Дагъистаналъул гӀолохъаби берцинго жодорго хъизан-лъималазде, эбел-инсуде, гьудул-гьалмагъзабазде, росдал жамагӀаталде тӀад руссине. Цоги нух баркула дица нужеда цӀияб сон, Аллагьас нужеда киназданиги баракатги лъеги. Ассаламу гӀалайкум, хириял, хӀурмат кӀудиял хундерил захӀматчагӀи, социальный фондалъул рахъалъан, дирго рахъалъан, киназго рахъалъан баркизе бокьун буго нужеда тӀаде бачӀунеб 2025-абилеб сон. Гьаризе бокьун буго нужее щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, бечелъи. 2025-абилеб сон, гьаб нилъер тӀаде бачӀунеб сон, нилъеда нахъаса ургъел ара, гьаб нахъа бугеб гьаб кӀудияб балагь, гьаб рагъул балагь лъугӀараб батаги, киналго рохарал нилъерго гӀолохъаби тӀад руссун рачӀун, кинаниги щибаб чиясда рокъоб баракат бугеб, рахӀмат бугеб батаги бачӀунеб сон. Кидаго Хунзахский район букӀана Дагъистаналъеги Россиялъеги чӀухӀи бугеб районлъун, жегиги гӀемераб санацаги, нилъер лъималги, нилъер гӀолохъабазги, хӀалтӀул рахъалъанги, цогидал рахъалъанги Россияги нилъерго республикаги чӀухӀизабизе киназего нужее сахлъиги кьеги. Аллагьас нужеда баракат лъеги, хундерил жамагӀат. Салам алейкум, уважаемые жители Хунзахского района. В преддверии праздника новогоднего хочу пожелать всем жителям Хунзахского района, выходцам из Хунзахского района в новом 2025 году всего самого наилучшего, благополучия, в семьях тепла, радости и уюта. Для нас 24-й год был годом нелёгким. Специальная военная операция, трудности были и в социальных сферах, трудности были и в государственной службе. Поэтому я хочу пожелать вам ещё раз, чтобы у вас самое важное было крепкое здоровье, в семьях ваших было уютно и тепло, и чтобы новый 25-й год принёс нам много радости. Поэтому поздравляю вас ещё раз с наступающим Новым годом. Ассаламу алейкум, районцоял. Я вас поздравляю с наступающим 2025 годом. Желаю вам всем тепла в доме, светлого неба над головой, и чтоб всех было крепкое здоровье. Спасибо.